खुरुमजरी SKTV न्यूज़ पु येंगबीरिबा पुंगनमकु तरामना ओक्चरी अहानबदा मरुओइबा पाउ लमदम असिदा थोपा सेक्स स्कैंडल सिंदा मिनिस्टर MLA अमसुंग ब्यूरोक्रेट ऑफिसर सिंग सेनबरा हाइबा खंगदोंनबा हाई लेवल इंक्वायरी कमिटी अमना थिगदलु हाइना MPCC ना लैंगाबदा तक्सलक मणिपुर मियाम की तंगाई फदब पोलम सिंह पुसलगलिबा ड्राइवर सिंह जिरिबामदा खुंहाम खुदहाम फंगी खुदोंग सादबगा लोइनना गाड़ी पार्किंग लेतबना ऑनथोप फिबमदा खुदोंग सादब कया मायोगन स्टेट की थाक तंगसी मणिपुर दा इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी डे लिसिंग अनि कुनमरी पालन तौदुना लमदम असिगी इना खुल्लबा बायोडाइवर्सिटी रिसोर्स जोखतुना थंबगी तंगाई फदब सिंह नहुंगना निंगसिंग हनकी महरोई सिंह लेबाक की दमक होनरिबा सिंह साउथोक्सनिंगाइनी अदुबो इरांग असिगी मतुंगदा इसा इसागी फ्यूचर न करी ओइगदगे हाइबसु खंथब संगी हाइना सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के डायरेक्टर ngangon उत्तमना फोंदरक मालेम की मफम अमा हेक्तदा येंगबा यारबा मणिपुर की अहानबा OTT प्लेटफॉर्म SKTV बु सपोर्ट तौबिबगिदमक पुनमकु थागतरी हौजिक पाउ संदोकना पिजरी लमदम असिदा थोकलिबा तोंगान तोंगानबा मखलगी सेक्स स्कैंडल सिंगदा मिनिस्टर MLA अमसुंग ब्यूरोक्रेट्स ऑफिसर सिंग चेन्नई हाइना ngangnariba असिगी मतंगदा हाई लेवल इंक्वायरी कमिटी अमा सेमदना थिजिनबिनबा मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC की माइकैदगी मणिपुर की गवर्नर चीफ मिनिस्टर अमसुंग स्पीकर तक्सिनख्रे हिरम असिदा मरी लैनना ngasi मणिपुर प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रेसिडेंट मणिपुर प्रदेश यूथ कांग्रेस की वाइस प्रेसिडेंट कांग्रेस सेवा दल की चीफ ऑर्गेनाइजर अमसुंग निश्यु की माइकैदगी पुन्ना खुदियक पीबा मेमोरेंडम अमा गवर्नर अनुषा विके चीफ मिनिस्टर N बिरेन अमसुंग स्पीकर थोक्सम सैतरब्रत पिसिनख्रबा मेमोरेंडम अदुगी मतंगदा MPCC की माइकैदगी फोंदोरखिबदा सेंदा लंबी ओइना उदना नुपी कया ललोनबा ट्रांसजेंडर कुमारजित लाइश्रमबु था असिगी तरागा तरेट अमसुंग तरा निपान के लोनबा अहिंगदा लालौ लुप अमना मखोंगदा नोंगैना कापतना वारखिबा अदुगी थौदोक्ता ट्रांसजेंडर कुमारजिना फोंदोरखिबगी मतुंग इना सेक्स स्कैंडल असिगा लैंगा की मिनिस्टर MLA अमसुंग ब्यूरोक्रेट्स ऑफिसर खरा चेन्नई हारिबा असि तराइना लौब चुमदे थौदोक अदुना लैबाकी याइतोंग फमदोंबा सिंगी मोरल अदु ओथोकले मसिमा खुनाई की अफब खुदम नते मरम अदुना मियामगी इंटरेस्टा अमदि खुनाई असिगी तुंगी खलगा हाई लेवल इंक्वायरी कमिटी अमा सेमदुना कुपना थिजिनबिउ हाइरि मणिपुर मियामना नोंगमदा संगदबा याद्रबा पोलम सिंह ट्रक ड्राइवर सिंह लेप्तना पुसलकली अदुबु ड्राइवर सिंह की नुंगतीगी अवाबा अमदि खुदोंगचादबा सिंह अदुमक मायोगनारी ngasi maksu lamhangda khonghamba उफुल मरक्ता साक चाबा यावना गाड़ी पार्किंग तौफम लेतबना वाना खांगने ड्राइवर सिंह खुदोंग चादबा असिदगी कोकनबा मानपुबा गाड़ी की तोंगानबा पार्किंग अमा जिरीबामदा थमहनिंगबगी अपांबा ड्राइवर सिंह की माइकैदगी थमलकई हिरम असिदा SKTV गा अखन्नबा पाउदम अमा ममांग चही की मे की तांग अहुमदगी हौदुना चथरकलिबा मणिपुर की इरांग असिना मरम ओइरगा मणिपुर की तंगाई फदना संगद्रबा याद्रबा पोलम सिंगदगी हौरगा तोंगान तोंगान पोलम कया अमा ड्राइवर सिनाव असिना नेशनल हाईवे 37 लंबी परिंग असिदा ngasi फावबा पुसिनदुना लागली हाइदिबा ड्राइवर इचिनाव सिंग असिना मणिपुर की तंगाई फदबा पोलम सिंग पुसिलगलबसु ड्राइवर खरा अमदी गाड़ी खामफम लेतबा अमदी ड्राइवर इचिनाव सिंग की टॉयलेट मतिक चाना लेतबना लमहांगदा टॉयलेट तौबा फावबा याउली हिरमसिगी मतंगदा SKTV न्यूज़ की अखनबा पाउदम याम नियंता FCI की ओइबा नत्रग ट्रक माल पुबा गाड़ी सिंजी की ओइबा FCI खत्तगी नतबा ड्राइवर सिंजी की पार्किंग सी अखोइगी चपचाबा पार्किंग मफम लेतबनिना खोइना लंबेंदा लेबगी अवाबा अदगी चा इसिंग थोंगा चाबगी अवाबा इसिंगी अवाबा लेट्रिनगी अवाबा मयाम अमा अखोइना थेंगरकांदा लाइबसी मयामना सिगी प्रॉब्लम सी खितंग उरकांदा अखोइसी अदगी स्कूल लेरिबा खोलिबा सिंजिगी येंगागसु खितंग थुना थादोपिनबा मयाम की मफम दा हाइजरी यूनियन की साइड जो हाइजरी खाली की ओइनदी FCI की तोंगाना नत्रगा मान अतै पुबा मान पुबा सिंगी गाड़ी पार्किंग दी लै ना अखोइगी बॉडी गाड़ी की ओइबा पार्किंग दी मान हापिंगै की दी लै अदुगा मान हापबा मतुंगदा दी अखोइगी दी पार्किंग लैते अदुना टेंकी की दी हेक लाखोगा मोइगी दी पार्किंग लै
अदुमाय तौना अखोइसु पार्किंग चपजाबा अमा थंबिरगदी मयामगी खितंग साफगदाइना खल्ली टेंकी गारीगा अखोइगा स्कोट चप्पो मतम थाबो मतम टेंकी गे खितंग हेली अखोइगी खितंग वाली मसिजु मयाम यानरगा 50% पुबदी हेना फगदाइना खल्ली अदुगा चाना थगनबा अदिगी इमुंग मनुगी अवाट अपा सिनेनबा पोचै सिंगि ड्राइवर सिंगिना लोइना पुछलाइने जिरीदगी मैतै ड्राइवर सिंगिदि कांगपु कुइरोमदसु चटपे यादबनिना जिरी लाइनसे खतने अखोइना चलिसे अदुना सिगी अवाट अपा मयाम सि येंबिरकांदा मयामना टेंकीगा बोडीगा सि अफेट यानरगा मानरब तौना पुबो याननबसु खोनबि हाइना आइना मयाम कनो मीडियागी थोंगदा हाइजरी लंबीदा लाइन लेंगो मतमदा लेंगा पुकपीदगिना थोरो अतिंगी बौ लेंगेन खल्लजे सिबौसिदा लेंगांग पुकपीददी ऑयल पंगी लैरी असिनतबा टॉयलेट अमता लैते अदगी मखा तारपददी पब्लिकी ओइबा टॉयलेट गोलाथोल लैरिबा सोरो अतिंगी लैरिबा सिबौथि लैते टॉयलेट से लैतबनिना अमांगदो ओइना तवि सिदैदा मयामदा मनम महादगी सिंगबा अमदगी सिंगबा प्रॉब्लम मयाम अमजु थोलकु याय अदुना सिजो अखोइ इकाय संगोइ हांगबगी मोंग अमा लै ड्राइवर नि हायराकांदा टेंकी ड्राइवर सिंगी पार्किंग मतिक चाना पीरिबा असिगुमना बॉडी ट्रक सिंगिसु पार्किंग मतिक चाना हाइबदी टॉयलेट अमदी इसिंग नुसिंग मतिक चाना लैबा अदुगुबा पार्किंग अमा पीबीरे हायराकांदा चप मानबा नियमदा चप मानबा पार्किंग थंबीरे हायराकांदा ड्राइवर सिंगदा हजि थेंगनरिबा अवाबगी मथक्ता लोकेलिटी सिंगना ड्राइवर सिंग असिना लंबीदा लेंजिलक्पा गाड़ी लेंजिलक्पा असिना मरम ओरगा थेंगनरिबा तोंगान अवाबा अमदी फुन चेनबगी चांग हेलक्पा गाड़ी जाम ओइबगी चांग हेलक्पा असिगुम सिंग असिसु खरद ओइबसु खंथगनि हाइबि थाजरि औदमजरिबा वसिमला सकपम SKTV न्यूज़ जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट स्टेट की थाक तंगसी इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी डे लिसिंग अनि कुन मरी के थरम पांगथोक्तुना लमदम असिगी लैरिबा इना खुल्लबा बायोडाइवर्सिटी रिसोर्स चोखतुना थंबगी तंगाई फदबा अदु नहोंगना निंगसिंख्रे Directorate of Environment and Climate Change na sinduna be part of the plan Imphal West District ki Khonghan Pat ta leiba State Botanical Garden da pangthokiba thoram aduda Additional Chief Secretary Forest Environment and Climate Change M.H. Khan, Directorate of Environment and Climate Change ki Director T. Brajakumar, State Wetland Authority Manipur ki Technical Committee ki Chairman Dr. K.H. Samungau amasung CHIR Northeast Institute of Science and Technology Lamphelpat ki Chief Scientist Dr. Hais Bir Kumar su Sharuk Yaki. Athoiba mitunglen gi warol piraduna Additional Chief Secretary Forest Environment and Climate Change M.H. Khan hai kibada malem gi atai mafam singa yengnabada Manipur da su biodiversity resource marang kaina leri haukiba sahi tarakun asida mioi bagi thabok thorom kayana aikhoi gi leiriba biodiversity resource asi sauna mangtharaknabagi maram amoiki aikhoi mioi ba khaktana malem da hingba yadabana sanga yauna thawai panba jiba makhal kudimak yokhatuna thamba mathautai laingangna paikhalakba thabok thorom sing da su miyamna saugat piu haiki We will certainly try to make our Manipur a very, very beautiful state with full of biodiversity of flora and fauna. Many things, you see the Loktak Lake, it is unique in the history of Manipur. Not only in the Manipur, not in the northeast, whole world knows Loktak. And Loktak preservation is also a part of biodiversity. So we are trying our best from the government side, but nothing is possible unless there is a cooperation from the public, and that is why mass awareness, mass cooperation is required. So with the help of the department, we will try to bring more and more funds. I myself is going to Government of India, pursuing with the Ministry of Jal Shakti, Ministry of Forest and Environment to bring more funds, and I am very hopeful that for Imphal River also, we will be getting a huge amount very soon. Thorom Madhuda Saruk Yakiba, Directorate of Environment and Climate Change ki Director T. Brajakumar na Fongdo Kibada, United Nations na Aikogi Mangkraba Biodiversity ki life form sing amuk semkat naba kumza listing ani kuntra fawada pandam thamliba si mai pakhal labadi 2250 fawadi mioiba zati yauna thawai panba punamagna malem asida punna nungaina hingminaba haibadu phangani amoromda sahi tangkak kaya gi haujik leiriba mirol asina aikogi leijariba biodiversity resource asi yokhatuna
ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯗꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯑꯣꯗꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯇꯤ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯕꯣꯇꯥꯅꯤꯀल गार्डन अदुगी अकोइबदा उ चारासिंग थाखिबगा लोइनना SKTV की सब एडिटर खुमनथेम जेंटल यावना खनगतलबा पौमी तरादा 5th Manipur State Level Media Fellowship on Climate Change Reporting लिसिंग अनि कुनगमरी कुनमंगा गिदमक फेलोशिप की ऑथराइजेशन लेटर खुदसिनकी virus desi pangthok ko len akoina ahan step kai tawadi habi wakalon je koi director management na stakeholder kunma ka punin ra kan ekna tawadi step ka khandu ulum sangi koi working together gi aduba achoba wakalon ma koi changchang ulum sangi climate change risk assessment gi different parameters ka different level da work to ka da virus ko ana risk assessment tawi risk assessment to si national lessons ki IPCC hai ko kwali chawa panels na risk assessment yang kita tutupi dan 2023 di masih takut berform itu report high di batu di Biden mesti mangin juga se mayam reason mayam lagi amadi mayam apa ki fact mayam lagi fact sendiri munda apa ki kuai ki Manipur sangat fact mahari lagi Biden mesti hot spot mang prosina 52% smuti kena mang tadi hanya pada nampak pelita climate change kerana bukan bukan Biden se loss pasal ahi uji mang lagi pabis mang lagi masih yang nakna pada loksun baya badumba pon mera patari मालेम की मफम खुदिमक्ता पांगथोकनबगुम ngasi Thawal Forest Division sinduna division asigi complex da International Day for Biological Diversity lising ani kunmari ki thorom pangthokre thoromga mari leinana Thawal Forest Division की Divisional Forest Officer Dr. L. Zesilina Luchingduna Thawal Forest Division की Office Complex दा उसारा सिंह थाजिन खिबा लोइनना था असिगी तरागा निपान दा पांगथोखिबा क्लास 9 दगी 10 फाउबगी पांगथोखिबा स्पोर्ट पेंटिंग कंपटीशन दा मकोक मतंग थाख्रबा महिरोइ सिंगदा मना मथुम यंथोकी ngasi International Day for Biological Diversity की थौरम मालेम की मफम सिंगदा पांगथोकनबगुम मणिपुर की इम्फाल मयोल थंगाल बाजार दा लैबा भाइरोदान मैक्सवेल हिंदी हाई स्कूल नसु थौरम असि पांगथोकी स्कूल असि की महिरोइ सिंगना उसारा सिंग थाबा अमरी स्कूल की अकोइबदा लैरिबा अमोट अकाई सिंग सिटपा सिंगबगी थबक तौकी स्कूल असि की ओजा तनुजा खुमुक चमना फोंगदोखिबदा स्कूल असि की हेक अवांग थंगबदा लैरिबा फत्ता हाउदी असि लैंगा की मरी लैनेबा सिंगना लौथोक पिखरबदी स्कूल असि दा तमलिबा महिरोइ सिंग नुवाइगनी हाइकी Ningsing Kun Biodiversity Park na Pari Puri Athauba Ningsing Lo na sinduna International Day for Biodiversity Thoram ngasi pangthokre thoram aduda District Forest Officer Jiribam Elangbam Nirmala Friendly Environment Warrior Jiribam Ima Maira Paibi Singh Amadi Nongsuk Ngakpi Sanura Lupki Thomi Singh na saruk yaduna pangthokiba thoram aduda Usara Samarom Ningsing Kun Biodiversity Park ki akoibada thaki thoramga mari leinana DFO of Jiribam Elangbam Nirmala na fongdokibada Be Part of the Plan haiba theme da yumpham oiduna ngasi pangthokliba International Day for Biodiversity thoram asida DFO Jiribam gi maikai degi haijaning badi ngasi DFO Jiribam na koliba mafam singda biodiversity ki fibam sokil lagliba asi thengna amadi makhatana sokchindanaba hotnabada Jiribam ki khunja sing CSO sing amadi mahiroi sing na saruk yabiu nakal amoromda Jiribam Forest Division na sinduna chaliba thasi ki tang tara mangada Be Part of the Plan haiba theme da yumpham oiduna mahiroi singi oiba on spot painting competition na makok mathang tarakhabra mahiroi ahum amasung atopa mahiroi mapanda mana mathum sing yanthoki Be a part of the plan. Habidi Tangai Sena Hoju Ladiba, Mariangi, Mahusagi Kalda, Akai climate change like Basidi, Akai Basidi, Katam Mahusagi Kanase, Akai Basibu mentioned Hanabada, Mariangi, Hajikal Katari Basidi, climate change Siki, Akai Blakadam, Kaminasi Abam, the Ucharam of the Kamiasi, Nasikim Stigi Horaga, Aikogi, Mariam Chibukan Siabo Honsi, Mayam Honda Tanjari.
International Biodiversity Day 2024 ga mari lainana Jiripam Forest Division ga Padipuri Ningsing Khul gi Association ga khoi Ningsing Khul Biodiversity Park ta Biodiversity Day celebrate tawbaga mari lainana biodiversity bu kannabagi damakta mayam gi sohojok nizari hanana handaki chahi gi oiba theme di be part of the plan biodiversity plan ga mari lainana mayam ga loinana NGO governmental organization amadi praja sing satra sing media sing na biodiversity gi matang da phajana mayam da khanghan biduna mayam gi mateng ga loinana biodiversity forest ki sokchala iba mayam gai se amuka hanna reverse tawna bai damakta amasung ka hena sokchandana bagi damakta mayam gi jiribam gi laidiba praja sing dagi aina mateng nizari Mahiroi kayana masagi oijaba thadokna mareba kidamak hotnariba asi tasengna sauthokpa poi adubu lan loikraba matungda isa gi tungi future na karino haiba khanthabusu changi haina social welfare department ki director ngangom utamna phongdorkli apunba iraipak mahiroi sinpang loop aims na safungla kiba tarar geni thoi suba mapo kumon gi thoram ngasi zen manipur dance academy da pangthok kiba ga loinana thoram aduda wa ngangladuna director ngangom utamna makha taraduna Manipur ki hauzik oriba tangdu laita da phibam asida mahiroi kayana larik tambadagi mama leba kanba amadi awaba taraba kaya gi mateng tawbuna hena lumna lauduna miyam gi thabak kaya tawri mahiroi ama oina miyam gi amadi laiba ki mateng pangliba asida laibak nungsibagi ihul fauri amadi sauthok chaningani adubu miyam gi thabak thorom kaya tawrabasu mahiroi ama oina tungi oiba lambi su semnaba hotnaba tangai fade haiki Hꯧzik akhoi Imphal naha mayam matam manga emotion na magi mareba nungsiba mapurup nungsibaduna mang tharga nasai mahiroi sangdagi laphoga tongan ba activity mayam village camp da laiba singi mateng pangna ba honarpa kudin ngakpa singi mateng pangna ba honarpa masi mayam lakpa sida koina masi su tawdaba yadaba thogang ama oiraga su maduna pura mapung oidibadi yadaba satra moina mahiroi moina satri moina aigi tungi su dum khallaga masida balancing tawba machang oiba lan si temporary ni matam kharagi ni lan si loi ni lan loi gra matungda aigi future na karino haibasi masu ekoi long term goal simasu kawi ganu haibai chelsing chasing haina hajani aduda aims ki president oinam nikarsan na hai kibada aims safung lakpadagi ngasi fawba lamdam asigi oiba issue kaya da saruk yaduna lakli miyoibagi punsi kannanaba hotnabada maru oina changliba ep bagi kanabasu miyam da khanghanaba hotnaba tongan mafam kaya da thorom pangthoknaba sem sari masigi mathakta nupi angang singa Mari lainaba tahai uhaidaba thaudok kaya thokliba asigi matangdasu mafam kaya da chatuna awareness pibagi thabak chathaduna lamdam asigi oiba thabak thorom kaya lepa leitana paikhat khigani haiki taromaduda Manipur University ki Department of Law ki Head of Department Dr. Yumnam Premananda AIMS ki President Oinam Nikarsan AIMS ki Advisor Puyam Joy Ikal ki Secretary General Wahengbam Luang Leimasu Saruk Yaki AIMS na haugi ba chahidagi changjilakba adugumlaba tulum chat khunai gi damak mairoi aikhoigi thodang haiba asugumlaba khongjang asi hene na kanjinduna hena achoba khongjang ama oiduna tongan ba mahiloi sang amadi tongan mphong kya da chatuna amadi mahiroi kaya amadi iramdam masigi oza sing akhang ahi kya punna hairi ba campaign ase hena paktok saktukna aikhoina khunai asigi damak mahiroi ama oina aikoi iramdam asigi damak aikoi tungam chat gi damakta anoba puari ama semlam nabugi damakta aikhoina henba thodang kaya thawai kya pangtholagani tabada hangwoi bopokpa adugumlaba iramdam asigi chanuna kyana moral discipline walakpa lamchat sadat sadaron kairakpa asuguma mangtharaklaba kaitharaklaba tongi mama oigedru bisingjita lamchatta sajatta mangthariba asuguma si kharada oirsu kanba ngamnanaba makoibu wakan tahananaba amari tungda lakadriba ichanisi singda makoigi dam khallakanda koina iramdam asid leiba legal expert kya ga khangai kya tanaduna tongan ba mafong kya da chatuna amadi tongan ba school college singda koina legal awareness campaign amasu chatharagani Thasigi haukiba tang kunda SKTV Mike Man episode ahumda palel kaithel legi laukiba press statement pi kiba report aduda asoiba aranba kaya yaukre haina statement pi kiba Nurul Islam El Sarat Singh El Lukhoibi CS Prema S Soro S Sadhana M Samananda T Birizna Sengdoragli report aduda aikoi palel da santi lere haikiba adu aranbani hauzik palel gi mahiroi singna
Palel Police Station Thangana Ladiba Palel High School da Sangduna Mahitamba Ngamdribani Amadi Police Station ki Manakta Ladiba ATM Butta Susangba Yadribani Ranana Palel Kaitel Dagi Supnatangi kilometer Amakakta Satlaga Laiba Laising Tokpam Asi forward Palel Kunza Amatan Sangbang Ngamdribani Asigumba Pibam Kaya Asida Aikoina Palela Santi Lady Haina Tamkibo Wafum Ado Aikoi Asoibani Haiduna Lamdam Asigi Miam Tongan Tongan Basio Sing Kulangak Singi Mapam the Soy Kre Land Kre Haina Sengdok Sabagaloina Ngakpi Nava Haijaragli. Ngasi Lona Thingkraba Lalhau Lob Socialist Revolutionary Party Sorepa Kanglaipa ki Central Military Bureau na Thadro kiba pau amagi matung ina Hianglam da ngarang miyoi ama makhongna nongmaina kaplamba thaudok adu lupna khanaraba matungda ingorok makha laikai degi pathau second lieutenant Kaisam Hemanta Elias Roni chahi nimphuni thoibu serak pibani serola sina makha taraduna pathau maranai gidamak Miam dagi sel khairamba mayai ka bachinjak sijanaramba amadi makha thaba yawol lanmi singbo aranba lambida punaba hotnaramba dagi sairak asi pikhibani hari mahak amadi mahaka loinana aranba lambida yawol ihaugi mayokta thabak tauminaramba khudingmak aranba thabak sing khudaktagi lepnaba khanghalakli loinala lup asigi mingda yawoloi saduna senja thumja tauba mayai ka bachinjak sijanaduna lupu miamda lana uhunaba hotnaba punamak ahenba akanba sairak pigani hari Masagi Aranba Semdok Sanabagidama Akan Basarak Pikidabani, Matunda Amukhana Luki Mayokta Tabak Tarok Labadi, Mashidagi Henbas Hak Hena Hak Basarak Pigani Haina, Lup Asigi, Serol Asida Kangalagli, Panbayai, Ngarang Masak Kang the Basing Namio Amanumidang Waram Pung Taruk Makai Tabada, Kaksing District Manung Dalaiba, Hianglam Police Station Konba, Hianglam Hiran Maidan Nomaina Makong the Kaklam Bagi Pau Lake Rabani, Tado Adra Soki Bamio Ado Masak Kang Hondri Haina, Police na Pongdo Kibasu Lake Rabani. Kaksing District ki Hianglam Police Station na konba Hianglam Hiran Maida ngarang nungthil sakhang daba singna miyoi ama puraklaga nongmaina makongda kaplam bagi thaudok adubu yaning daba phongdok tuna ngasi Hianglam Hiran Maida wakat mifam gi khongjang sangsinkhre Hianglam Hiran Mai gi mara paibi amadi Youth Pioneers Association anina punna sathakiba wakat khongjang aduda Youth Pioneers Association Hianglam Hiran Mai gi Vice President S Zawana phongdok kibada sakhang daba singna ngarang laikai asida satharam liba thawong adu miyamna yaningde Maruina Tawong Adu Satabada, Laikai Miamda Wahai Amapawa Hiram the Basina Maram Oirega, Laihuriba Miamda Awabakaya Mayok Nahale, Maramaduna, Lebaki Asukluba Matam Asida Sataram Liba Tawong Asi, Makatana Kanaguma Loop Amatana Tobiganu Haina Apil Toroki. Ngasi wakat mifam adura Miam Marakta, Nomai Kapa Yaning de, Miam the Aki Akang Pibigano, Nyom Sumna Nomai Sijana View Haina Taba Placard Kayasu Sijanaki. Hianglam Hiramai gi ima horema committee et nakalda tanano karino haina aikoina khangogdana misam amakak paraga puraklaga mafam jida miyam timba mafam ireika sida sakhangda bakhara laaga mi amabu nomaina kaptuna thamamba aduga aikoina kari maranggidamakta kapibano karigidamaktano haina aikoina hangbagi tanjadu pidana khudakta makhoi lakpiribasingduna gari ama wairaga adumak puduna sakhiba Aikoigi Asuyamna Manipuri Kalaba Langi Matamasida Asigumba Ignaba Sinji Lanting Nagadaba Matamasida Aikoi Masengi Marakta Amana Mabu Karisilaitana Puba Saiba Kapa Hapagi Togdokse Miam Tin Mamapam Amasung Ireika Asida Amona Tuaningde Nakal Amaromda Lona Thingkraba Lalho Loof RPF PLA के कैडर तरुक इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के लमसांग एरिया के सिक्योरिटी फोर्स न फारे हारिब वाफम अदो लालहौलुप असिन याखिद्रे RPF के असिस्टेंट सेक्रेटरी पब्लिसिटी बंकिम न थादरो के सेरोल अमगी मतुंग इना सिक्योरिटी फोर्स न फारे हारिब नंदेबम ओपेंद्रो अतोप मिंग रिसिकांदा सही निफुमापन युंखाइबम राकेश अतोप मिंग पुरी सही कुंथ्रागनी थोय nganगोम लखन अतोप मिंग ननाव सही कुनगमरी वांखेम रतन सही निफुगा तरेत हरिस्नाम देवेन सही निफुगा माथोय अमसुंग Moivung Khombam Binu Sahi Nimfuga Mapan Hariba Miyoi Taruk Asi RPF Amasung Masigi Lanmi Singlup PLA Karigumba Hiram Amata Mari Lane de Hari Thawal District Manung da Laiba Uyal Serau Sing Haina Su Kangnaba Sing Asigi Matak da Laiba Ibado Pakang Bagi Laisang Masak Kangdaba Singna Haukiba Ahinda Tugaram Day
लाइगी पोलमसिंग मई थादोकलमने हाइरि थौदोक असि ngasi angan ba ayuk pung manga makhairom tabada miyamna walking chatpa singna thengnarakpadagi lai committee gi miyoi singda paw piraktuna yenglubada yamna thamoi sokpa phibam asi thengnakhibani hairi thawdok asigi matangda lai committee gi secretary huidom dorena phongdorakpada Gwarok Reserve Forest ki manung sanba Seram Singh ki mathakta lairiba Uyal Serau Singh Singhi ibudau pakhang bagi laisang asigi thong phakarega laisang asigi manungda lairiba ibudau event dauda thonba Firol Singh amadi Thakan Singh Laisangi Mapanda Putoklaga Mai Tharamba Thengnakhibani Loinana Ibudau Evendaugi Kubamsu Yot Kumba Akanba Posak Amana Yanduna Tugairambagi Mafam Ledami Committee Asina Sahigi Oina Ibudau Evendaugi Thoram Pangthoktuna Lakmani Adubu Thawong Asi Atamnana Aikoi Maitei the Singnaba Manba Maongda Masak Khangdaba Singna Lagi Kubam Tugairamba Mai Tharamba Asidi Yamna Laibak Tibani Maitegi Lifam Amada Atamna Singnaba Yamna Ushtaba Manba Maongda Toromliba Singhi Matakta Mari Lainaba Singna Sum Meeting Sangbiu Haki Tawal Police ki Osina Luchingba Police Team Amasu Mafam Aduda Laktuna Pibam Singsu Yengshin Kibagaloinana Police case Amasu Lokot Kre Hairi Jing hai na khangna ba ingdu gi mathak ta leiba koi budau bendau gi khubamni yamna laibak thibadi khanghau da nai koi gi budau bendau gi leiba laisang asi kana gumba masak khangda ba tamnana koi maitai gi dharma bu singna ba mioi singna ahingda koi gi budau bendau gi thong asi pakai raga dress amasung ma ki darkar leiba lai thom thabak singda sinna ba polok prima mai thadok to mahan talamba si koi yamna thamoi chungna nungai jete Amoromda Manipur Lenga ki Planning and Development Authority Manipur ki Chairman Oiriba Kairao AC ki MLA Rameswar Maiteina Thawal District ki Uyal Serau Singda Leiba Ibudau Evendau Pakhang bagi laisang masak khangdaba singna mai thakiba mafam aduda chatuna yengsinkhre MLA na thawong adubu pendaba amadi yaningdaba phongdokpaga loinana laigi khubam semjinba hongnaba sel kharasu khusin naramki Laisang asi semjin bada angamba mateng su makha tana pangkhigani hainasu MLA na phongdoki Mapur oibabu gari na thomduna thamlamliba misak mari leinaba singna faduna serak PBU haina ngangbam rebana appeal tawrakli ngasi Manipur Press Club ki Thangjing Hall da pangthokiba pawgi mifam amada loitang sandumda leibi ngangbam rebana phongdokibada sahi sigi February 13 ki nungdang pung Mapan ge minute nimfurom tabada khabam lamkhagi IGAR South ki main gate manakta mahaki mapuroibabu gari na thomlambani mahaki mapuroiba asi ayuk tana seki mystery oiduna sek suba chali numidang dana seng takpa yawbani ngasi tha ahum faraba phawba mahaki mapuroibabu thomlamba gari adu fagat pangamdri adugi mathakta mahaki mapuroibana numit aduda tongkiba gari adu haingang police station da ledi gari adu lauthoknaba chatlubadasu police na gari lauthokpagi senfam khara pambagi moongda tauraki bazara mana masing yonduna mapuroiba layengnaba hotnariba amadi haujik awaba kaya mayoknariba tanja asida sel leitabana maram oiduna gari lauthokpa ngamdri masanupa sahi ga taragani thoida ngariba adusu kaithelda yerum yonduna mapa layengbada mateng oinaba hotnari haiki Chumbrei thong IGI shop gate ki mapasida igi nupaji puroiba je gari na thomaga thambirameba hanna yengbiramde adumaktabu ai yam lejaba junate mana sujaraga ima ija akoi ahum hingjabane hujikti ma je moina thombiramaba ponina magi saru sarang ti e maya su yawgreba accident da deidi magi upiba hemlet kai kara ma je loina kaino tawre deidi akoina khanbana minungsi kitang lairakadra haidana aise hanjayeba thau humapung phajale thau humapung phajala phajida moije hanna yengbiraktreba aigi nipaje nei mihondagi pesa maya puraga aigi pa laeng koi hangang police da aigi gari macha se laiba akoi lokthokjage haiba matamda moina khosa pameba narang maktara aigi chanu paje hirum jonbagi facebook da viral chatkibani adumaktubu ma aije hana kasu jalamda baje dekte okto parking gi masi duda wa hai nakan duna ai bijana pi Pudrum kadang lau jauh raga ya mana lagi jawab tahu musib itu nanti biji do tu mana thaga pematam dah ai kisah like tam dia hai betul dia mak ina kita nung hai jadi bako malah like tam me heritage tam me class 6 tam me ai na pam je badi minungsi hai baje akoi masih minungsi lain nadra gadi kamana hingmi nadoi na mi ama kita theng bira me na traga supira me hai tara gadi kari ja su ino koli no hai bagi minungsi je kita pam je bagi damak ta ai na pen da bakong duk jabani
Manipur gi irang asida lanjena duna relief camp singda lairiba mahiroi singidamak Manipur laingangna akhanaba package ama lauthuk piu haina mahiroi loop marina punsilaga semba Joint Student Coordination Committee JSCC na lainga ki pungning singsilagni JSCC na thodoro kiba serol amagi matung ina thogleba irang asida lanjena duna pre-primary, primary, high school amasung higher secondary gi thakta tamba relief camp Saniga Marifu Tara Humdogi Mahiroi listing Taraga Matoiga Chatruka Kuntra Matoi academic session listing ani Kunmari Kunmangada school singda enroll toki adubu relief camp ta laiduna achobo khudong sadaba kaya mayok nariba Mahiroi singi tungi punsida kari phibam oirakpa yaba haibasi ningthina khanthadaba yadri maramaduna Zonal Education Officer singi makhada mari leinaba official singna yengsiliba asigi mathakta laingangna ahenba meeting sangduna hariba Mahiroi singidamak akhanaba package ama lauthuk piu haina amoromda JSCC की माइकाइदगी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग सना फुवाला हाई स्कूल सुनुसिफाई अमसुंग मंगोलगानबी कॉलेज ता हांगलिबा रिलीफ कैंप ता लैरिबा माहिरोई सिंगदा ngasi माहि तंबदा चंगबा पोलम सिंग मतेंग पांखरे National Commission for Protection of Child Rights amadi Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR ani khutsam nadana pikliba angang singda natabilita chatliba singim mathakta athubada serak piba ngamnaba Pokso Act Section 39 की मखादा victim सिंगदा support person पीबगी मतंगदा नोंमगी ओइबा state level consultation on model guidelines with respect to support persons under Section 39 of Pokso Act 2012 की मतंगदा खन्ना नैनबगी थोरम अमा Manipur Press Club की लोकताक हॉल दा पांगथोकरे ngasi पांगथोकिबा थोरम अदुदा Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR की Chairperson Kaisam Pradeep Kumar, Crime Against Women and Children की SP PH Maheshwari, Medical and Health Services Manipur की Director Dr. O Sana Hanbi amadi Commission की मियोई क्या सरुक याकी MCPCR की Chairperson Kaisam Pradeep Kumar na फोंगदो की बदा Pokso Act असी मयाम न करीनो हाइबा मसक खंगनरे पुलिस स्टेशन दा रिपोर्ट तौदना victim ओइरिबा अंगांग अदुगी support person पीनबा होनरकबा मतमदा हाना responsibility लौदना लैरिबा मी सिंगदा अहेनबा assignment अमुक हापकटपदा victim सिंग अदुगी trial तौरकबा मतमदा खुदोंग साबा लौबा अमदी फंगबा ngamde मसिगी मतंगदा state asina panel of support persons Sinduna Lenga ki oiba guideline ama puthokna individual experts sing NGO sing amadi angang loinaba haiba child psychology khangba mioi singna support person pinaba hotnarabadi maral leiraba sing athubada dandi piba ngamduna victim sing su achumba wild phangba ngamgani haina phongdoki Angang da nataba lamchat chapagi pauk se hek leiragadi anakba police station da report tawdobani haibi wakhalon se awareness yam wangna leire matang sida ina haijaning madi hairiba particular section na sida mandatory reporting haina leiba asiga loinana mandatory recording haibadi haiba police station dugi leiriba staff sing aduna angangi mathakta nataba lamchat sajat chatle pokso ek se attract tawaya ba adugumba watho mathoi haigadi soidana record tawa case जो registration तो बस है मशीन mandatory नहीं है बस काउगिरो दबनी एकोइना report तो वो चटपदा record तो है भैया दबा पुलिस की knowledge थमो है भैया दबने सिंग बसे लहलोई दबनी अंगांग की psychology खंगना अंगांग अदुदा मतिक चावा support पीबा अमदी पोक्सो की trial की procedure सिंग मुन्ना खंगा मी सिंगना support person already एकोइना justice सही अमगी मनुंगदा पोक्सो की trial से लोइदना मरा लेब मी सिंग अदु मतिक चावा दंदी पीबदो कमन बदा सोइदना मतिंग ओइगनी है वखलोंदा panel of support person chairman nabagi amadi Manipur state ki oiba guideline nama chapchana leinabagi pandamda ngasigi consultation ase pangthokjabani Housing Maitai Hingnaba Ngaklo ama Oriba ST asi Fangnaba Paliba Lengakna Mari Lenaba Singa Apam Pam the Kanaduna Atubada India Lengakta recommendation Thabi Uhaina WMC KKL Maitai Yaifa Loop Maitai Diaspora Global Manipur Federation Salai Kanba Loop ki Maikai degi appeal Torokli Asi Manipur Press Club ki Thangsing Holda Loop Sing Asina Punsindana Haukiba Sahigi November Kunma Thoi degi December Kuntraga Mathoi Forward Numit Nimfuni Chupna ST demand ki Matang da Satakiba Mass Miscall Campaign adugi akupo details sing yawba larik phongbogi thoramda pangthokiba paugi mifam amada KKL gi Secretary General Urik Kimbam ngamkhai ngakpa luwangna wafam asi phongdokibani mahakna makha taraduna maitai gi hauzik lariba status asi yamna fibam sadraba status ama oire maitai bu kannaba India Constitution na piriba ST status asi fangnaba pangthokiba Mass Miscall Campaign aduda mioi lak tara henbana response piraki
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ST ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ST ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞꯍꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯔꯤꯀꯃꯦꯟꯗꯦꯁꯟ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯚꯥꯏꯚ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯡꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯑꯃꯅꯦꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯀꯃꯦꯟꯗꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯦꯟꯗꯦꯠꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯁꯦꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯅꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯇꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅꯁꯨ ꯊꯨꯕꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ Manipur Laingaki Directorate of University and Higher Education gi College Students Monitoring Initiative COSMI program na sponsor taubaga loinana Thawal Okram da leiba Waikhomani Girls College na sinduna Meet the Scientist ki thoram ngasi college asigi seminar hall da pangthokre thoram adura saruk yakiba UGC DAE Consortium for Scientific Research ki scientist Z Engineer Z Dr. GS Okramna simplified nanotechnology amasung some insights on yogasan food and health based on my life experience with other proofs haiba hiramda wanganki saruk yakiba singna hanglakiba wahang singi paukumso scientist GS Okramna piki Waikhomani Girls College ki Department of Geology ki Assistant Professor Dr. Laisram Sunilna haikibada thoram asi mahiroi singi tungi career semnaba hotnabada makoina kari tawba yabage amadi karamna ithil pigadage haibado khanghanabagi pandamda pangthokpani hojiki matamda science and technology na kunai asida piriba kanaba sing amasung hiram asida mahiroi singbu thawai yauna hotnaduna miyoiba kunai gi yaifanaba thabak thoram kaya pangthokpa mathau tai college asigi mahiroi oza sing amadi staff singna thoram aduda saruk yaki The Scientist Hyper Program is Directorate of Education U the Makada COSMI Hyper Program the Makada sponsor Toraka Pantok Sabini. Equina Karikidamakta with the scientists Pantok no Hyper Taragadi. The Sige Quaking Kalgiva and Satri Singida. Makoida Pisser the Karito Boyagadege, Makoina Sigi Tambaloraga, Natraga. Karamba Pangtopaya Valley Buke Habadu Gimaramda, a local Lezaba, quick scientist Yamna, worldwide the Maming Salavanino scientist, GS Okramina Kunava, scientist Z, Sibako Kautuna, Gangsik interaction with Magi to Toksabani. Masisina, Equegi, Angansingi, Kajitang Orgasu, Makoina Kari, the Fisher, the Karikari, Paya, the gay Habadu, Angansina, Makoda, Paul Gudu, Adugi Kanzara, a secret program is Manipur University ki Adult Continuing Education and Extension asinduna Department asigi mahiroi singna numit nimfuga mangani chathagadaba Field Outreach Activities Program ngasi Manipur University ki Vice Chancellor na lamthakre mahiroi ama oina isakak khangjabagi mahutta miyamdasu kanaba fanghanaba hotnagadabani haina MU ki BC Nauram Lokendro na phongdokre ngasi Imphal West ki Hyangthang Tarahai Konjil Hyangthang Kabui Khul amadi KP College Relief Camp ta punna mafam ahumda Satnabagi Damak MU Traffic Island Pangthokiba Lamthabagi Thoram Aduda BC Lokendrana High Adult Continuing Education and Extension Siliba Program Asina Miyoi Kiada Kanaba Pigani Haibagi Thajabale National Education Policy ki Manung Sanna Takpi Tambigadoriba Oza Singh Hena Haithoi Singthoiba Mathau Taribani Masiga manana Department Asina Field Chatuna Takpi Tambigadoriba Asina Reality Adu Sapsana Khangbangam Adult Education ki Program Asina Mahiroi Khaknatana Atopa Miyoi Busu Kanaba Fanghali Manipur University na Early Childhood Careers ECC Education Program su sathaba hore masi yamna maru oiba ama oibaga loinana New Education Policy makhada torokpani haike NEP 2020, there's a lot of emphasis on the field experience of the teachers. They should go to the field, they should understand their real situations, how they are living, how they are getting educational facilities, which are being given by the government of Manipur. Adult and continuing education has been continuously
engage in this kind of field experience, which is a very, very important focus area of the NEP 2020. Manipur University is going to start early childhood care education. We will be rolling out this program in Manipur University. YK College Wangjingi Internal Quality Assurance Cell amadi Seminar Committee na sinduna Understanding Unfolding Conflict and Violence in Manipur haiba hiramda nongmagi oiba state level seminar ama ngasi college asigi mini conference hall da pangthokre. Seminar adu haudokpagi tharamda athoiba mitunglengi warol piraduna Dr. DM College of Science Imphal gi retired principal Dr. Elangwam Zaduna hai leibak asigi atai mafam singa yengnarubada irang thokpagi sang asi lamdam asida heli hai asida heli haibada haiman ba thokloi punamak asi lamdam asigi topography religion amadi history khangdabaga loinana unity oidabadagi thokpani maram aduna aikoi khudingmak amatta oibagi wakhalonda thabak tawraba amadi puari masak khanglabadi lamdam asida tangdu leitaba purakpa ngamgani haina Dr. Elangwam Zaduna makha na phungdoki pangthokiba seminar adugi technical session da social scientist Dr. Dhanabir Laisramna peaceful coexistence in Manipur haiba hiramda iri groups of institution ke principal Dr. Rajiv Kumarna unveiling the layers of conflict and violence in Manipur, a journey through history, ethnicity and politics haiba hiramda MB College ki Department of Political Science ki Dr. N. Somarendrona separatist identity politics illegal activities and violence in Manipur haiba hiramda aduga YK College ki Department of English ki head associate professor P. Somarendrona concluding remarks the way forward haiba hiramda resource person oina wangangki. Unity lecture is near question. No, Amar had a quite Sakaran Kumba, and he took them. I never buy in Ganda. Amaning those support Eva, Amaning to my Eva. So my Goraga, Amazon, my script, and he talk about Koyaka. Adagi, and he took me in a quick Torimiam, you see about him, I am convinced to my ever. I do not smash my talk was now, my Kaya, when I told them more Peggy, Hangado facility, UPS a young tab, I said to listen to the non UPS a young man, Hangadam never. According to a pay and I don't want to tell any UPS a young general or so, 10% given Lapangang, however. Eat Pujaga, 10% Laini, Dina will Laini. Aduna, I quay Manipur City, I Chan, Kandemadi, young brilliant labor, Adugai, Quay, unity dictaba, Amagamaga, Hay single lawyer manner. Saisat Lisingamaga Chamapan Marifu September Kunipa the Linkat Kiba Thambal Marik College Oinamgi Ahanba Thambal Marik College Alumni Meet ki Thoram ngasi College asina sindana pangthokre Thoramatuda Manipur University ki Vice Chancellor Professor N Lokendro PWD Manipur ki Project Director cum Chief Engineer EAP Yumnam Joy Kumar TMC Alumni Association President Dr. Oinam Muhindro Thambal Marik College Oinamgi Principal Professor KS Mohana Saruk Yaduna Alumni Directory Amadi College Profile ama Fonki Dharam aduga mari lainana Manipur University ki Vice Chancellor Professor N Lokendrona Fongdo kibada institution ama semgat sagatpa fahanba haibasi commitment amaga loinana hotnaba changi Manglan ama sagat pachangi industries fazana leitaba border state oibana education transformative agent oiduna anowa technology anowa ideas anowa spirit ka loinana khunai asiga iroinana chattaba yade masi khanduna sahi kunthra gi mamangdagi ahal oiba kayana college asi linkhalamana Thambal Marik College asina full fledged oiba ngamlakpani loinana institution ama chaukhatpada alumni gi thodang yamna chawi haiki Institution building has a say. Dedication sami, mang sami, dream sami. Institution was sagatpa, panpa. Have a say. Yang commitment. Amaga loina na pona na sangman. Other name na Parsis state amaga Manipur state good. Amaga matunda. Apik pa border state amaga Manipur. Na kamanya tawdige. Education is a transformative as a word batao. Industry like ba, landlocked ba, adu ba. Society that the education is a transformative as a paragraph. Education is through that. Anova technologies, anova ideas, anova spirit. Mayam Sindhu Samaj ke winna. Ukhatta tangai padi have say. Kasi pamu gay mo hina. Kandula. Hangi bawa kalor. Manam bawa kandu masli. Mangpau da bas. I am so happy and I am extremely grateful to the organization. Cultivation of pleurotis mushroom and cultivation of schizophyllum commune Kanglayan ki matang da training program ama
Federation of Civil Society Organization Fox Bisnupur District Branch Sinduna Ningthaukhong Bazar da leiba lup asigi masa loisengda ngasidagi hogdokre. Training program adu hogdokpagi thoramda Fox ki President T.S. Maniharna fongdokhibada saukhatpa mikha pondaba leibak amagidamak chinjakta mipal tangdaba amadi selthunggi lamda saukhat hanaba pandamda training program asi pangthokpani. Tauramduda Bisnupur District tagi miyoi kiana saruk yabaga loinana akhang ahi kiana mushroom amadi kanglayan matau karamna mai pakna thagani haibagi matangda takpi tambigani. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯁꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯦꯋꯥꯔꯅꯦꯁ ꯄꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯛ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯈꯔ ꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯕꯔꯦꯁꯟ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯠ ꯏꯁ ꯑꯋꯥꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤ. Mamang sahigi May ahumdagi lamdam asida thokliba irangna maram oiduna tongan-tonganba entrepreneurship ki policy program kaya pangthokpagi sang hantharuraba matungda ngasi SKTV News na koina chatpada naha oriba singbu maromdom lepchaba ngamnaba amadi semilon fagatnaba self employed workers council na sinduna numit taret ni gi oiba food processing training program course chatharamba thingnaraki hiram asigi matangda SKTV gi akhanaba pawdam ama Isani shabu thapuk pizza badan tana miyoi kya busu thapuk piduna iramda masigi semilon chokadaba entrepreneurship program kya mo paikatuna lagli adubu laibuk thibadi chahi amaro masi lamda masi da thoklibe irang na maram oiraga chokhat thorangi thabak kya ma choplepki adubu ngasi di irang asi tamna tamna nen tharakpa amadi law and order gi phibam phagalakna hairiba lebaki chokhat thorang amagi saru oiba entrepreneurship program gi manungda lairiba tongan tongan ba training courses kya tamna paikhalakpa uri training courses singi manungda hojik aina laijari basi Imphal West District ki Lamphel Pat ki masaiko da leiba Ipa Thokok Institute of Art and Culture gi campus tani hairibom phum asida self employed workers council na numitare ni chupna chathariba food processing training course ki matangda pugning loksing oiba yaba wafum kayama khamina bagi tanja du lominasi Manipur da subadi kharga di haijaraba pochai di kharga sajaraga haijaraga market da thokpa ngamdaba se marup torga koi funding semai ta da semedana algo market se tokse na haiba winner ore thabak yam sujaba aduga sarkar gi thabak tokde paisa paide haidana look and corner da awaba entrepreneur leiba aduna moi singi du amukta koi sahi magi manungda na yam tangna award kumba pige hana khajari mase sina koi tang ama lepse handaki thasi manungda yam thun lepani aduga madu da pijarage ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯗꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯔꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯠꯅꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ नुपा मचा नुपी मचासिंग हौगलक्लिबा इमा इबेन अदगी अंगांग नुबीसी मयामसे मखोइदा अखोइना करिगुंबा किलगी ट्रेनिंग खरा पीरगा मोइगी सेमिलोंदा फगतपा अदुगा अखोइगी मरुइना अखोइना फॉरेस्टर हाइतारे फॉरेस्टर सु कनिंगबा अखोइना एग्री बुसु योखतनिंगबा को चर्च सु याम योखतनिंगबा खितंगदंग ओइरसु मखोइगी मोरल दो अखोइना कनबा ngamgane हाइबसे अखोइ काउंसिल गी थाजबनेबा को पथरबा नुपी सिंग लेदना को आइना सु पामजबा हाइतारे सेमिलोनगी उपाय लेजदबा हाइतारे को अथबक्ति सुजनिंगबा सिंग नत्रगा लाना चटकिदोबा मयाम लेग्रे को हौजिकाल जिदा इचंगनिचे मयाम मा मोइबुसु आइना मोइदा याम फोकस तौजरगा आइना मोइबुसु थबक पिजाबा हाइरिबा skill and development youth sing also women aduga unemployed naha sing sida food and processing matangda aduga masigi of production dagi horaga angsu harvest tawde adu makha taba post harvest sida horticulture ga mari lainaba aduga processing oiba value addition kya si matangda kari sabe angsu masagi marketing angsu mahu the health benefit oiba kai gi matangda masigi aroi bani misida ai laksabane speaker oina koina mokhoi da
ट्रेनिंग क्या पीरगसु सर्टिफिकेट क्या इशू तौरगसु मसादा पैशनेट मसादा विजन अमग यावना आई सीमा तौदे यादे हाबगा पैशन दु यावदु तादे अकुन फना entrepreneur or skill development je piraga ko akoi selection tawgani selection de cheng khaibada phau khandokpai damakta mi sam di loime entrepreneur oibe yaro magi mindset ta laigani akoi mai passion de laigani magi enthusiasm de laigani aduna aina ngata oida yade habado habidi yaro sinaina jini koina approach tawba ngamudorba mayam se sigi workshop sina chance ama pibiraga akoi se kamaina semit loan haidi hengal hanba koina isana isabu thabak bizara kanda karai da kari leiri tawba yaba ta aduna leirba mina tawba ngamdraba pot mayam do akoina kamain tawraga tawgani haibagi idea amasu pibire adugi mathakda akoina kaigumba paisa leita tarasu karai dagi akoi bu mateng pangbiba yaba government ki site bu ro state ki ro adumba scheme mayam amasu sigi through the khangan bire training se tawbujina hajik asugum ne kane akoi gi message da hai mei semba hai asa semba adagi nga kokta semba mai to kan makal mayama adui madak akoi ki nabar na training lore MSc ne lore NSI ne lore amai toroga training am se lore sigidum kane expert mayam lak pire aduga akoi da tak pire akoi su expert sin ta ko do akoi ta jare aduga akoi su kari no tawba yaba do koi tawrage na lepsare aduga aina haijaning badi mayam da mapalamdagi puraiba potsingse akhoi manipur da su loi phangi aduga manipur da huji phangi ba pothok singse hena chawkhalaga habe mayam da ahenba anova mapalamdi project potsingse siga manana akhoi su pothokpa ngami haibisi takse nai haijani Sufam nomphang khongdaba amadi thabak phongdabagi saitheng nangliba iramdam asigi na singi damangtadi asigumba self employed workers council na siliba entrepreneurship program gi manung chanba training courses sing asi lamdam asigi mafam khudimakta pangthokpagi tangai fadabadu leiri SKTV news ki damangta hiram asigi matangda pawdum jariba jingkhai moirang saga loinana ai benson nongthombam Lamphel part Imphal West Auziga musana bagi pau pijari. All Manipur Football Association Amphagi meeting Makada April 3 gi hoduna tongan mafam anida satharakiba taraga tarulak suba Manipur State League lisingani kunhumdoi kunmari gi winner Nisa Thangoi banna oire team 15 na group ani tokna khaidokna satharakiba league asigi ngasi lamnong thomkhongda leiba artificial turf ground da sanakiba final match da Nisa Thangoi banna LYCC Sandel bu panjal ani amada maithi ba piraga winner oikibani ngasi nungthil pung ani tabada sanakiba match aduda ahan ba haki kuntra manga suba minute sarang them razdan amadi nimpu humdoi suba minute na sagol sem dipak na panjal amamam chanduna ani sinoda mangjal thaki ani suba haki sanaba hobuda LYCC team na penalty kick ama phangduna yangkhai mathoi suba minute laisram monis na panjal ama chanduna panjal ani amada laiki adubu apiba matam loiba fawbuda makhata na team animak panjal chanaba ngamnadabana match adu ani amada Nisa Thangoi bana mai paktuna Manipur State League lisingani kunhumdoi kunmari gi winner oiki winner amadi runners up takraba Nisa amadi LYCC animak Manipur Premier League ki qualify oikre winner amadi runner team da rolling trophy piduna pungning thawatki amoromda handaki mai pakpa asiga tharaga Nisa Thangoi ban league asigi tarulak winner oibangamkre Nisa na kumja lisingani ga taret lisingani ga nipan lisingani ga mapan lisingani ga tramathoi lisingani ga trahumdoi da su winner oiki Kudo International Federation India KIFI ki figi meeting Makada Himachal na yumbu oiduna me kunmanga dagi kuntraga mathoi fawba Green Hills College of Engineering Gandhi Gram da pangthokadoriba ani suba Kudo National Championship Cup lisingani kunmri kunmanga da saruk yarunaba sanaroi amadi official singasi Imphal thadokre Manipur ki team adu Kudo Association of Manipur ke President Dr. Hais Romana Bir Tikenderzet International Airport Imphal dagi lamthaba aduda Kudo Association of Manipur ki Working President GMNG Jit Khumansa Vice President K Babu amasung S Rajeshwar Technical Member Dr. M Ranjit amasung Bosansu saruk yake ngasi Imphal thadokraba sanaroi sing adugi manungda nopi ki kanglupta P Rejitana under 13 O Sintoina under 15 Hais Gitarani Sanuna 21 and above Miranda Mongzamna 21 and above ki category da saruk yarugani nupa ki kangluptana Hais Premsana under 21 S Sitananjana
21 and above, Ayush Surjakanta na 21 and above, Leonardo Mongzam na 21 and above, Dhanachandra Huidrom na 21 and above ki category da saruk yagani hari. Manipur team ki team coach na Kudo Association of Manipur ki General Secretary su Oriba L Singhajit ni. Aduga assistant coach na technical committee ki member su Oriba P Prem Kumar ni. Karate Sports की National Federation ओरिबा Karate India Organization KIO na ngasi anobo referee commission chairman secretary sauna tongan ba commission kunga taret khangatpada Manipur ki miyoi ani yaurakle ngasi laukthokhiba khangatlaba commission singi manungda Manipur Amateur Karate Duo Association ki president oriba Hansi Kiran Kumar Thangjamo National Federation ki technical chairman oina mathangi term fawba punaba yaurakle Rensi Soibam Bidesori Sanuna KIO Women Commission ki Secretary Amadi Referee Commission ki na member oina khalakpani. Makoy anibo KIO ki member oina khalakpada Manipur Amateur Karate Duo Association Makagi Maikai digi harau nungaiba phongdurakli haina Makagi General Secretary Mutum Bakim na thadrokpa serol amana phongdurakli. Thawal District Level Suboto Cup Lisingani Kunmari Ngasidagi Wangjing Kodom Bopik Sports Complex da Hogdokre District Youth Affairs and Sports Thawal na Sindana Hogdokiba Nimfugo Humdoi Suba Edition ki Suboto Cup Adura Sahi Tara Manga Fawgi Nupa Masagi Kanglupta District Asigi School Mapan Under 17 Boys Kidana Team Ahum Amasung Under 17 Girls Kidana Team Anina Saruk Yari Tha Asigi Kun Manga Fawo Sathagadaba Tournament Asigi Ngasi Hogdobagi Numitta Camp Blooming Higher Secondary School Khangabok Amasung Thaudam Laisangthem Public School Anisa Kibada Camp Blooming Higher Secondary na Panjal Anisano da Mets adu thoiki Hodopagi Thoram aduda K Michael Retired Assistant Director Sai Imphal Mutum Mani President District Football Association DFA Thawal M Devan District Youth Affairs and Sports Officer Thawal amasung Hamjit Singh DYSO Imphal West Saruk Yaki District Youth Affairs and Sports Office DYASO Imphal is na Sinduna Langjing Turf Ground da Humfuga Humdoirak Suba Imphal is District Under 15 Boys Amadi Under 17 Boys and Girls Suborto Mukhraji Football Tournament Lisingani Kunmari ki ngasi Under 15 Boys ki ngasi sanakiba quarter final ki tongan ba ground singda Ramananda High School Angthana Bright Career Academy Khundra Kombu Yorbung High School na Nompok Mahikol Bamon Laikaibu amasung Princeton International School Khatrigao na Paramount English School Kurai Haigru Makongbo Maithiba Piram Laga semi final changkre YDC Awang Potsamam Khunaugi Tournament Committee na Sinduna Awang Potsamam Khunau Football Ground da ngarang dagi hogduna sathariba ahanba Awang Kobru Trophy 9 Side Open Football Tournament lisingani kunmari gi ngasi tongan ba ground gi match singda Dona FC BC amadi YDC A team sing mai pakre team kunma thoina group mari da saruk yarga me 18 dagi satharakhiba tournament asigi ngasi ahanba ground da sanakiba da Dona FC Korengaina Milan FC Haikak Pokpibo Panjal Ahum Amada Maithiba Piki Anisuba Ground gi sanakibadana BC Potsamam na Dress House FC ZR Patsoibo Panjal Amasino da Maithiba Piki Loinana Ahum Suba Ground gi sanakibadana YDC Awang Potsamam Kunauna Mixed Bread Korengaibo Panjal Tara Amada Lakchana Maithiba Piki bani Manipur Veterans Table Tennis Association ki makhada lairiba unit singi executive committee members singna May 13 ki ayuk pung 10 taba matamda DM University campus ta lairiba indoor stadium da MBTTA ki annual general body meeting pangthok lagani haina khanghalakli numit adumaktada sahi asigi April tha da Hyderabad ta pangthok kadriba kuntrarak suba National Veteran Table Tennis Tournament lisingani kunmari da senjang ge medal fanglakhraba Soram Joychandra Singh habu pungning thawgatpa amadi harau taramna okani Members sing na so May kunmari gi mamangda membership ki fee sing thidok naba amadi district association na so makoi gi affiliation fee su thidok naba palakli mifam aduda mihut manga saruk yanaba Manipur Veteran Table Tennis Association ki general secretary and Susila na thadrok pa serol amana khanghalaki New Vision Organization Yaripok Top Singthana Sinduna May 15 dagi Yaripok Top Singtha amadi
Ningthaunai Kangzebung Lampakta Satharakiba Ahanba State Level Khoni Elias Irecha Polo Tournament listing and Kunmarida New Vision Polo Club na champion oikre. Ngasi loishinba numita sanakiba final da New Vision Polo na Thangwiban Youth Polo Club pu Panjal Tara Mapanda Maithiba Piraga champion oikibane. Match aduda T Pradeep Kumar amadi Baking Salam Anina Mountain Ampere amasung S Girimmohon na score oina saruk yaki. Polo tournament asida tongan ba polo team taraga humdoina group anida saruk yaduna satharakibani. District Football Association DFA Thawal Sinduna Me Tara Mapandagi Wangjingda Laiba Konompopi Sports Complex Satharakliba L Memsa Devi Memorial Super Division Football League Lisingani Kunmarida WYFC Mai Pakre Atopa Match Amadana Yaripok FC Amadi DUC Anina Draw Waikre Ngasi Sanakiba Ahanba Ground ge Sanakibada Yaripok FC Amadi DUC Sarangpat Team Anina Panjal Amata Chanaba Ngamdana Draw Oikibagalunana Anisuba Ground ge Sanakibadana WYFC Wangjingna YDC Khoirombo Panjal Ahum Amada Maithiba Pikibani. DSA Bishnupurna Sinduna Team Tarena Saruk Yarga DSA Mini Stadium da Me Tara Taruktagi Hauduna Sathariba Taraga Tarelak Suba Balananda Singh Memorial Second Division Under 17 Boys Football League Lisingani Kunumdoi Kunmarigi Ngasi Sanaki Batongan Tonganba Match Singda Sai SAG Utlau Amadi RFCC Kaino Mai Pakre League Asigi Ngasi Ahanba Ground ge Sanaki Bada Sai SAG Utlauna Oinam Sports Association Bum Panjal Manga Ahum da Maithiba Pike Loinana Anisuba Ground ge Sanaki Badana Regular Football Coaching Center Kainona United Football Club Bishnupur Panjal Mari Amada Maithiba Pike Bani. Auziga munga si state asida oikiba inga sagi pau pijari. ICAR Regional Center Lamphel Patagi phangba report ki matung ina state asida ngasi khwaidagi sabagi sang Celsius degree kuntra gani thoi oiki aduga khwaidagi ingbagi sang na Celsius degree kunni nungsita yawa ising manil gi sang na ayuta sada marifu ga nipan amasung nungthildana sada yangkhai ma thoi oiki ngasi gi oina state asida nongsu khide. Aroiba maroiba pau amu kana pijari. Lamdam asida thopa sex scandal sinda minister MLA amasung bureaucrats officer sing senabra haiba khangdong naba high level inquiry committee amana higada lu haina MPCC na lainga da takshila. Manipur Miyamgi Tangai Fadaba Polam Sing Pusilagriba driver Sing Jiri Bamda Kungham Kudham Phamgi Kudong Sa Dabaga Loinana Gari Parking Laitabana on top of Pibam the Kudong Sa Dabak Kaya Mayogna. State Githatangasi Manipur International Day of Biodiversity Day Lisingani Kunmari Palan Tauduna Lamdam Asigi Ina Kulaba Biodiversity Resource Shokatuna Thambagi Tangai Fadaba Sing Nahung Nana Ningsing Hanki. Amasung Mahiroi Singha Laibaki da Makwanariba Sing South Saningai Adubo Irang Asigi Matunda Isa gi future na kari oigadage haibasu khantaba sangi haina Social Welfare Department ke Director Ngangong Uttamna Phongdurab. Madang asida bulletin solution jare Manipur gi miyam gi punsida khwaidagi hena maru oiba state asigi laibak asigi amadi malem gi oiba pau singi damak SKTV news pum meeting taduna lebiu madugi namak Google Play Store da changbiduna SKTV Manipur gi app download tabiu amadi shell amata tingdana SKTV gi news amadi atai channel sing yengbiu natraga SKTV gi website skyc.in da changbiraga website asimaktada our OTT haiba option da click tawbirga meeting tabiu amadi aikoi gi social media handle sing da join tawbitana khudaki oiba pau sing lobiu ponamakpu khurumjari.